Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, rogorogo vinaka dina na sere Siga Damutua Vanua o Caumatalevu, ena nodratou lagata tiko na matasere ni Naseakula. Totoka vakaoti na sere oqo, vei kemuni na vakarogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, meu sa bulasia, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo tiko mai na porokaramu oqo ena veisiga Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, eda dau gade tiko kina ena veiyasana i Viti. Qo sa ika 12 ni noda yasana mai Viti eda gade kina ena yasana vakaturaga o Macuata. Vakabula sara tiko vei kemuni taucoko sara na veiwekani ena dui vanua ni sema tiko mai kina, nuitaki ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva qo mai Hawaii. Ia nikua eda na sema sara tiko i Sydney mai Australia, e sema tiko mai kina na noda vulagi nikua o Jone Tivikea, se so beka vei keda eda dau kila toka na yacana vakaperitania o John Washington. Meda sa na vakabula sara qo vei koya. Ni bula vinaka, Jone Tivikea. Bulasia. Bula re, vuniwai. Bula re. Bula, bula vinaka. Au kila ni dua na vanua ya o ciciva mai nikua. Rawa ni o vakamacalataka mada na vanua o cakacaka tiko mai kina kei na vanua o sema tiko mai kina qo. Vinaka vakalevu, vuniwai. Ni bera ni toso tiko na nodaru veitalanoa, se na, au vinakata meu na taura na gauna qo, tusa mada ga baleta ni mai bera vakalailai na veika kece. Na vanua au tiko kina me yacova mai na vanua oqo, au draiva mai 6 na aua. Au sa mani vakatotolo toka ga mai baleta na ituvatuva e tiko ni dodonu me a tekivu na 7. Au a yaco mai na 7. Baleta me levu tale ga mai vakacakava ko me bera kina vakalailai, e. Au tiko sara mai i Up Hunter Valley, e. Io, au draiva ga mai qo, mai cakava ga dua na ka i ke, oti au lesu tale mataka. Au sega ni lesu na vanua au tiko kina, e tiko tale vanua noqu ituvatuva ni mataka, e. Sa dina. Io. Wow, totoka, totoka. Sa mani vakatotolo kina ga mai na veitalanoa sa daru cakava, e, me vakayagataka nomuni vatavata ni siga nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila ni lelevu sara era sema tiko mai nikua, dua na ka na nodra marautaka ni sa biu na ituvatuva me daru mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Vakabula mada vei ira na veiwekani era sa sema tiko mai na gauna oqo, Jone. Meu sa bula re. Bula vinaka vei kemuni kece sara ni sa sema mai na yakavi nikua ena veiyasai Viti, tale kina veiyasai vuravura. Au bau kalougata, au marautaka, au vakavinavinakataka tale ga vei iko, marama vuniwai, na nomuni sureti au mai. Au kila ni a yaco mai na nomuni veisureti na Vukelulu macawa sa oti. Au a vakaraitaka tu vei iko, au sa ga mai, au draiva mai 13 na aua. Au a qai, au tukuna tu vei iko, au sa na, au ciqoma na nomuni kerekere. Meu rawa ni mai vakaitavi, na vu ni noqu mai vakaitavi ga nikua, meu veivakayaloqaqataki ga vei ira era lako curuma tu e levu na dredre na gauna oqo. Ni bula vinaka, ni mata vinaka, Siga Damu na vanua. Oqo na vula kei Macuata, na vula i Balolo Lailai. Siga Damu na vanua. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vakadonuya na noqu kerekere malumalumu me gole yani. Dua na ka na noqu dau taleitaka na nomu dau veiwasei tiko ena ivolamata. Saravi na nomu itaba ni nomu sasaga. Dau veivakauqeti na nomu italanoa ena veika o cakacaka kina, na veika o dau sasagataka, vaka tale ga kina na nomu dau wasea tiko so na itukutuku makawa ena vuku ni yanuyanu vakaturaga o Cikobia. Rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni sema i Macuata, ke rawa. Vinaka, au na veitaro tale gauna oqo meu na vakamacalataki au mada vakalekaleka. Au na yacaqu o Jone, au cavutu mai na yanuyanu o Cikobia. Tamaqu tiko, o rau turaga, rau marama, rau ga ni Cikobia. Kena ibalebale nomuni rai tu mai qori, ni raici au toka mai o yau, a vaka meu Cikobia lewena sara tu ga. E sega ni dua tale vuna loma kina noqu dra, au kai Cikobia dina sara tu ga. Au a susu, au sucu, susu ga mai Cikobia. Na ka au kila rawa sa yabaki 6, keitou sa qai biuti Cikobia mai ena ilakolako ni vaqara bula. Na vaqara toso. Io, ni bera mada ya, na ka au kila o yau me baleta na tukutuku ni yanuyanu o Cikobia, era na vu beka na neitou qase era lako yani i Rewa. O Rosuka vata kei, o ni na kila vinaka tiko beka, vuniwai, na italanoa ya, e? O kila ni a sa tiko tu beka o Mano Rasiga tale, a tiko dua nona video baleta na ilakolako ya ko ra lako ni Rewa me ra qai ra dewa sara yani Cikobia. Io, ya na tukutuku lailai na ka meu kila me baleti Cikobia. Cikobia e dua na yanuyanu rairai vinaka, yanuyanu totoka. E ciri koto ena vualiku kei Udu Point. Kevaka e so beka ni nanuma rawa, e dua na luvu ko a yaco na 1996. Era le 21 era vakaleqai kina, qai bula, qai qalo bula ga e dua na marama. E ya na yanuyanu ko au lako yani kina o yau mai Cikobia. Io. Au sa na tomana tiko ga, vuniwai, e? Keitou sa mani biubiu mai Udu, o yau le dua ga noqu matavuvale. Keitou sa biuta mai Udu baleta ni o ratou kece na noqu itubutubu, o ratou na tacina, ratou sa biuta mai, ratou sa mai vavanua i Udu. Keitou sa mani veikau mai vaveitamani, vaveitinani me keitou gole mai Udu. Au mai biu tu ga i Udu o yau vei rau na tukaqu kei buqu, o rau sa lako i Nubunisoqosoqo. O Nubunisoqosoqo e dua na qele a soli vei ira, a soli vei keimami e Cikobia vata kei Udu. Ya na isolisoli, nodratou isolisoli mai Rauriko, ena tikina o Dogotuki. Baleta beka ni sega ni levu na vanua ni teitei vei keimami. Mai toka i kea me yacova na gauna au sa mai volivoli kina, mai voli Labasa. Oti au sa mani, keitou dewa mai vaveitamani Viti Levu. Dewa mai Viti Levu, sa keitou mai tiko Viti Levu. Na dua na veivosaki a yaco me keitou lako mai me vagataki qele. Qai mai cala na veitalanoa a caka na imatai ni gauna neitou lako mai. Sa mani, keitou sa yaco rawa mai Viti Levu, sa rau vakadeitaka na qase. Ia tou sa yaco rawa mai, sa mai cala na veitalanoa. Kua tale na vakanuinui tale vei cei, tou sa qara na nodatou bula. Sa mai tiko voli, vuniwai, dua na ka au sa voleka tiko qo na siga ni sucu. Au qai vakasamataka lesu na neitou, koya na imatai ni siga ni sucu keitou mai yaco mai kina, neitou sa mai tiko e Tailevu, e. Sa mai cala na veitalanoa a cakava o, na a caka, keitou sa qai mai vakaqara bula. Vakasamataka rawa na keitou mai teitei se bera ni matua na veika keitou mai tea. Sa mani yacova na gauna keitou sa, au vakasamataka rawa toka e dua na gauna, dua na Christmas ya keirau lai volivolitaki vaveitinani. Lai volivolitaki, sega ni yaga na ka lai volitaki. Keirau sa mani sasaga lesu ga mai me voli mada ga mai so na kakana me rawa tu mada ga ni rawa kina na ka ni siga ni sucu. Sa yaco mai na, Mai na bogi ni siga ya sa yaco mai na vakanananu, o yau meu sa lai vaqara cakacaka. Ya na ka sa tiko, sa tukuna vei au na noqu qase. Sa tukuna o koya, raica, o iko na sega ni rawa ni o mai vanuinui tiko vaqo, me datou mai tiko vata. Na dua na gauna kedatou tou na veibiu kina. Iko sa vinaka cake mo sa na vaqara cakacaka, baleta na tiko na gauna o na vakavuvale kina keirau na yali. Keu sa qai mani mai vaqara cakacaka i Suva, mai curu rawa na tabana ni ovisa. Mai ovisa voli, mai tiko voli Suva, au ovisa mai Samabula, au gole sara i Valelevu, oti au gole mai Central Police Station i Totogo. Dua na mataka, vuniwai, au yadra tiko, au kidacala dua vei iratou na noqu nei keirau sota i tauni. Keirau veimarautaki. Na gauna keirau veimarautaki tiko kina, o koya qai rai beka e taikadua ni gaunisala. E rai taikadua ni gaunisala, raica sara o koya dua na turaga ni duri tu. Oti ya ni tukuna sara o koya vei au, iko raica na turaga duri tu ya? Au vaqo, io. Ko na turaga ya o koya dau soli, o koya dau caka sponsor tiko ni lako i Igiladi. Kevaka iko via lako i Igiladi, o lako na British Army, o joinitaka na British Army, vinaka cake mo lai raici koya rawa, baleta me rawa ni veiwaseitaka baleta na sponsor. Io, o yau na gauna ya se sa rawa ni dua na ituvatuva se dua na mataqali yalo e tu mai vei au, meu sasaga meu toso. Au sa nanuma o yau sa rauta tu ga na sulu tavatava au dara tiko, sa rauti au ya. Au sa mani vaka, okay, sa lako tovolea tu mada ga meu lai vatataro. Mani gole yani keirau lai veitalanoa vata kei koya na turaga oqo. Gauna keirau veitalanoa kina sa qai tukuna o koya, io, o yau au soli tiko na sponsor. Io, a sega niu cakava tiko o yau, e tiko noqu taciqu ko e cakava kece tiko na ka vakaivola. O iko mo na gole vua drau lai veitalanoa, o koya na qai solia kece vei iko na ka e vinakati. Mani dou na tala, na veitalanoa, mau na veitalanoa, au sa gole vei koya na turaga ko tukuni tiko ni dau cakava tiko na sponsor. Gole keirau lai veitalanoa, sa tukuna kece mai o koya vei au na requirement, na ka kece vinakati. Oti ya ni bera noqu lesu mai sa au mani tarogi koya. Io, e dua na italanoa e lako wavoki tiko, au sa lai rogoca tale ga ni sa kaburaki na retio na nodra dau lai vakalolomataki o ira na lako tiko i valai, vakabibi na i Igiladi, na lako na British Army, e? Oti ya sa qai, na ka sa qai vakaraitaka o koya vei au, na leqa e tiko baleta ni ra sega ni dau lesu mai se me ra lako vei ira na nodra agent me ra lai vakaraitaka ni sa rawa na nodra visa, siga cava ra sa biuta kina baleta me rawa ni ra waraki na vanua ni ra gole yani. Sa qai vakamacalataka o koya vei au, raica, na ka ga na vinakata meu na vakadewataka vei iko. Qo na requirement e vinakati mo na vakarautaka mai. Gauna sa rawa kece kina na ka kece, sa tu kina nomu visa, sa vakadeitaki kina nomu vuka, qai lesu tale mai. Lesu mai meu na qai mai vakamacalataka na cava e dodonu mo cakava. A mani gole lesu mai, Doctor Timi. Gole mai na vuravura ni sasaga, da mai sasaga, e? Mai lako mai, io. Au sa mai toka, au sa mai sasaga toka. Io. Na noqu mai sasaga ya, e taura toka dua na gauna, sa mani au sasaga, sa rawa na ka kece, sa yacova na gauna meu sa bukitaka kina na noqu flight, ka kece sa donu. Sa qai mani lesu tale vei koya na turaga qo. Na gauna au lesu kina sa lai vakaraitaka vua na details ni ka kece, na noqu itinerary ni noqu sa na vakarau lako. Sa qai tukuna o koya vei au, sa donu. Qo na ka dodonu mo cakava. Oti au sa mani vakataroga vua, io, na ka kece na ka sa sobu vakailavo qo, vakamacalataka mada vei au, tukuna mada mai vei au na cava soti mada na ka e kavataka na ka kece sa saumi vakailavo qo. Sa qai tukuna o koya vei au, dua, na nomuni mai waraki na airport, mai pikitaki na airport, London Heathrow. Kei na karua, nomuni lai accommodate-taki. Ni na kau na vanua ni interview. Me lai macala nomuni interview, pasi se fail. Kevaka o fail, o na mai drop-taki lesu tale na airport. E kavataka kece na ilavo koya sa, ko lai saumia. A donu rau veitalanoa, sa vakaraitaka sara vua, raica, o yau sa gole tiko ni siga ka. Sa donu. Kua ni leqataka, o yau qai noqu itavi noqu brother me na mai waraki iko na airport. Me rawa ni, Me na mai waraki iko. Taimi qo na ka kece, sa mau na veivosaki, sa mani tukuna o koya, raica, e dua ga noqu kerekere. Qai volia toka mada ga e 2 na kilo na yaqona. 2 na kilo yaqona, volia toka mada ga baleta me rawa ni nomu sevusevu tu ga. Kila ga ni sega ni da lako vakadua i valagi, e dua na ka na levu ni marau, e. Volia sara tu ga e 4 na kilo, sa tale rua e 4 na kilo. A mani yacova na gauna meu sa vo kina vuniwai. Yaco yani au lai transit i Korea. Lai cegu vakalailai kea, sa qai lai toso na itosotoso ni lai wili niu ena vanua levu e Igiladi. E sauca na niu mai Cikobia, sa vaqarai kina na niu mai Igiladi, e? Sa mani yaco sara yani, sa yaco yani Igiladi, sa kele yani na rarawa ni noqu vuku London Heathrow. Keitou, au kila ni rua tale tiko beka na gone Viti keitou lako vata na siga ya. Sa yaco na arrival rau ya, sa keitou veivakamocetaki baleta ni sa tiko rau na mai waraki rau na gone Viti ya. Rau sa tarogi au, o iko vakacava? Vaqo, kua ni leqa, o yau sa tiko tale ga o kana mai waraki au. Oi, sa donu, sa na wawa toka mada ga vakalailai. Au dabe toka, vuniwai, au sa lai yacova ni sa lala mai na vanua. Sa sega ni qai dua e tiko, o ira kece keimami lako tu era sa toso. Sa qai mani noqu nanuma meu sa qiri mada ga me rawa niu vataroga se sa vakacava na veitalanoa. Au mani qiri. Matai ni noqu qiri, e sega ni tauri mai. Karua ni noqu qiri sa qai tauri mai na talevoni. Tauri mai na talevoni, ra rogoca na domo, au kila, au taura, au sa vakabula yani vua. Vakabula mai o koya, taroga tale mai o koya, o cei qo? Au vakamacalataki au yani vua. Io, na cava iko vinakata? Sa tarogi au lesu tale mai o koya, na cava iko vinakata? Oti au vakadewataka sara vua, o yau sa kele tu qo i London Heathrow. E sega ni dua na itukutuku e lako mai vei iko mo mai waraki au. Tukuna o koya, e sega ni dua na qiri e lako mai, sega ni dua na itukutuku e lako mai me mai waraki iko se me waraki e dua. Kaya mada, biuti iko mada na situation o sa lako curuma toka ya. Qai, au kele tiko yani, sa via Okotova. Ia na gauna ya sa tevu lutu sara tu ga kina na batabata. A batabata. Io. Na batabata. O qai o kedatou tou lako tu yani na tropical, na batabata sa ka vou vei kedatou na mataqali batabata vaya. Au sa mani kerekere vua, au sa sere ni cakava dua na ka, au sa kerekere vua, au kerekere. Au sa sere tale dua na digidigi tu vei au, baleta keirau sa veitaratara oti vata kei tacimu. Ko sa tukuna vei au ni na meu lako mai, iko tauri au rawa tiko. O yau o ka, o iko vakasamataka tiko o na ovisa drau a veitalanoa mai Suva. Io, au tauri iko rawa. Io, na ka kece au sa lai cakava vei tacimu, o koya sa tukuna mai vei au mo gole mai, o koya na qiritaka mai ni iko na mai waraki au. Tukuna o koya, sega ni dua na qiri au taura. Au sa qai tukuna, raica na vakanuinui sa tu oti tu qo. Ke o kila ni vaqo, au sa vosavosa lo, au sega ni via tukuna vua. Ke o kila ni mai vaqo na veitalanoa, ke o kua ga ni lako mai. Au sa mani tukuna o koya vei au, raica, kevaka o iko via gole mai, na sega ni dua ena lako yani lai pick-taki iko. O iko mo na sagai iko mai vei keitou. Sasaga mai mo gole mai na train station Whitechapel. E yaco mai kea, taura mai kea dua na taxi, qo na naba ni vale. Kila ni se ka vou tu na ka kece. Au sa sega ni via vakaraitaka na noqu rere, na noqu taqaya ni Vanua Levu. Tamani Vanua Levu. Au sa mani kera, au sa mani taura ga dua tikini pepa, au vola na yaca ni vanua kece au lako kina. Au sega mada ga ni kila na train, i vei na vanua, na cava meu vodoka. Sa qai au vakatataro i kea, sa qai tukuna o ratou, iko mo lako sobu na underground train. Sa tukuna vei ratou, e tiko i vei, tiko i ra, iko vakamuria ga qo, sa qai vakamuria sobu mai, yaco mai, yaco ni underground. Au yaco yani Doctor T, e lala tu na vanua ya, e lala sara tu ga, au sa mani mai duru tu ga yani. Vakalailai noqu wawa tu sa qai tevu babasika eso na tamata. Au sa mani taro, e au kerekere. Au sa qai vakamacalataki au na ka kece e yaco. Au via lako tiko Whitechapel, ke rawa ni dau vakamacalataka mada ga vei au na ilakolakovi Whitechapel. Sa mai ratou tukuna mai, io, kua ni leqataka na Whitechapel qo, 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 qo. Dua tale, o keitou tale, dua tale ki vei keitou qo na lai sobu Whitechapel, drau qai lako vata. Drau sobu vata. Sa mani mai marau toka o yau ni sa dua keirau lako vata toka. E sa via lutu vale kina na noqu icegu. Ia e dua tale ga na ka. Vinaka ni o taro, e? Ni o taro. E dua na ka vinaka na taro, na gauna sa yaco kina na ka ya, matai ni ka. E rua na sautanini ni yaco vei au, au liliu baleta na liliwa ni draki, kei na karua na liliwa ni rere. E rua vadua na ka yaco vei au. Au sa qai vakasamataka tu, o yau lako mai na wasawasa bula, o Cikobia na wasawasa bula. O yau na kai wasawasa bula. Ya na ka lako mai noqu vakasama, cava meu mai rere kina, au sa yaco rawa mai qo. Sa mani keirau gole vata mai, keirau mai sobu vata, keirau mai sobu sa vakaraitaka kece o koya vei au na cakacaka ni ka kece. Io, na noqu iyaya tale ga, Doctor Tarisi, e sega ni mai yaya me vodrautaki e loma ni train, a yaya ga ni dua mai pick-taki keda na motoka. Mani au yaco yani, au sa yaco yani, au sa yaco yani kea, au sa mani raica dua na taxi, au sa vodo, au sili vua na address, au jau. Au sa yaco yani vale, vuniwai, e dua tani rairai ni ka au raica, e. Matai ni ka au raica, sa mai cala na veitalanoa ena matai ni gauna. Sa tekivu cala sara ga mai na airport. Au na noqu lako tu, au sa lako vale tu ga, baleta niu kila sa sega tale ni dua na digidigi vei au, se meu lako tale i vei. Au yaco yani, na ririko, na rere, au sa kauta tu yani noqu curu tu yani vale. Yaco ga ni vakaraitaka vei au dua na rumu, qo nomu rumu. Gole mai o koya na turaga qo, mai taroga vei au, iko interview na vica? Au mani vakaraitaka vei au, au na interview tiko mai, au na interview na 11 ni mataka e caka mai Kensington. Sa qai tukuna o koya vei au, vuniwai, na sega ni dua vei keitou na kauti iko i Kensington. Keitou cakacaka kece, keitou osooso. E na itukutuku sa tukuni vei au. Io, e tiko vale i kea e dua na cauravou, vaka me vugoi vati koya na turaga qo. Io, e sega ni dua na ka me cei vakamacalataka koya vei au se me toso vale mai vei au, baleta ni rerevaki koya na turaga qo, e? Sa via bogi, au sa mani mai davo tu ga. Sega mada ga niu kacivi meu vakayakavi. Sega niu kacivi meu vakayakavi. Sa qai dua na cakacaka levu, vakavinavinaka vakalevu na italanoa qo. Toso tiko, toso tiko. Io. Au mai davo tu ya vuniwai, au sa leqataka tu na ka au a lakova nei au, baleta na interview ni siga ni mataka. Sa vakadewataki mai vei au ni na sega ni dua na kauti au ena vanua ni interview. O yau se ka vou sara tu ga, se sega sara tu ga ni matata vei au na veika kece. Valagi dua tani na vanua. Au kila, au sega ni moce rawa na bogi ni siga, na levu ni noqu vakanananu. Au dabe, au masu, sega ni dua na vakacegu rawa e yaco mai vei au. Na leqataka tu ni sa mai cala na veitalanoa, sega ni dua mai pick-taki au. Sa yaco na loma ni vale, lai vakaraitaka vei au dua na rumu meu davo kina. E sega mada ga niu kacivi na vakayakavi. Io, o turaga ni Viti. Nona lewe ni vale, marama tale ga ni Viti. O yadra na mataka lailai, au kila rai dua beka na yau se rua e noqu moce, au sa duri na mataka lailai. Au sa sasaga sara ga mai, meu mai vaqara na vanua meu lako kina. Noqu lako tu mai qo, na vakatataro bula sa caka tu qo. Na vakatataro sara tu ga, niu vakatataro wavoki, au via lako i Kensington. Sa qai tukuna vei iko, iko mo toso vale i liu, na bus stop tiko i liu ya, raica na time na ka kece. Kila ni da tu i valagi, e vaka tiko na kena lakolako, na kena cakacaka. Io, mo sa na kakua ga, mo na kakua ga ni rere. Ni sa vinakata e dua na ka, me yali vei iko na rere. A mani vakatataro wavoki, Kensington na vanua levu. Na vanua levu. Niu vakatataro wavoki tu ya, Doctor Teresi, au biuta beka mai vale ena 7 na kaloko. Lai yacova mai na 11 na gauna noqu interview, se bera ga ni laurai na vanua noqu interview. Tu ni meu sobu i ke, au sobu, au taubale, sa sega niu raica rawa. Au sa baci toso na vaqaqara. Na vaqaqara tu qo me yacova sara sa lai 1 na kaloko. Au sa qai yacova tu yani na vanua ni interview. Au qai yaco na vanua ni interview, marama vuniwai. Au sa lako tu beka ga yani meu lai vakayacora. Au sa lako yani, au press-taka na bell me niu O ratou ansa mai loma, ratou tukuna mai o cei qo, au sa vakamacalataki au yani. Au tukuna vei ratou, au lako mai Viti. Au sa vakamacalataka sara vei ratou na leqa kece e yaco, ratou sa qai mani understand taki au, ratou sa qai mai kemu meu lako i loma. Mani lai interview, na interview sa yaco tu beka na interview baleta ni kila ni sa dodonu tu na draki ni bula na gauna ya, e. Sa mani lai interview oti, au sa vagalawa mai. Sa qai mani dua tale tamani cakacaka levu qo, marama vuniwai. Sa interview rawa, meu sa qai sagai au lesu tale na vanua au tiko kina. Sa sega sara tu ga ni vakananuma rawa na basi cava tale meu vodoka, na cava tale. Sa qai sasaga lesu tale. Vinaka ni tiko voli vei au na address ni vale ko, na vale au tiko kina. Saga toka ya me yacova sa yaco rawa. Au yaco yani, keirau sota sara vata kei koya na turaga taukei ni vale. Tarogi au sara o koya, sa interview oti? Au sa tukuna, io, sa interview rawa. Oi. Au nanuma de qai oti mada ga mo mai dua mada na bilo ti se cava. Liga sa taroga sara o koya, e dua na wekamu e tiko i ke se sega? E dua na wekamu ra tu qo vaqo. E tiko e dua na wekaqu, ia au sega sara ga ni kila na vanua e tiko kina. Oi. Iko, na ka vinaka cake vei iko mo qiri tale i Viti, mo vakatarogi ira na wekamu i Viti, me ra vakaraitaka vei iko na vanua e tiko kina na wekamu qori. Baleta au na sega ni rawa ni mai maroroya na tamata i ke. Sa koya sara ga na veitalanoa na caka vei au ya. Iko mo sa na vagalala na yakavi nikua. Sa interview rawa qori. Au sa mani, na cava tale mo qai cakava? Na cava tale mo na cakava? Sa sega ni rawa. Sa vinaka cake vei au mo lai moce mai vale ya. Sa vinaka cake vei au. Vinaka cake vei au mo sa lai moce na park se mo moce tu na varada. Cake na yaloqu mai na noqu tiko loma ni vale yani, au sa sega ni ciqomi. Au sa na vakila mada ga, e, na tuvaki ni rai, na nodratou raici iko, na tuvaki ni veitalanoa, sa sega sara ga na loloma, e? Sa sega sara ga ni dua na loloma. Qai na ka qai vakaloloma vei au niu raica toka sa dua toka na itaba ni tamata. Kila niu rai yani o yau sa raica toka me vaka me rau sa tamaqu, tinaqu. Au sa vakavinavinaka, au sa vaqo, io. Au sa lai vakarautaka kece mai na noqu iyau, au sa mai tatau vua, au sa tau vua, au sa kerekere, au sa toso. Sa qai taura mai o koya e dua na tikini meleni, vida mai, sa qai tukuna o koya, kauta qori me kemu vaqa. Dua na tikini meleni, soli mai vei au me kequ vaqa. Sa taura mai na tikini meleni, au sa lako mai. O yau vata kei na noqu yaya. Na yaya, tama ni yaya qo, vuniwai. Sa lako mai au drekidreki mai. Au sa qai vatataro, au sa qai vatataro tu ga mai na bula ni vatataro sa lako tu mai ya. A yaga kina, sa yaga beka na noqu ovisa voli, kila ni dua vatataro, e, sa yaga beka na noqu ovisa. E yaga sara ga na vakatataro. Mani via taro lesu tale, Jone. Vakacava o koya na cauravou o a raica? E a tiko loma ni vale ya, drau a, dua na vanua drau veitaratara kina? Io. Sa bogi levu, sa bogi levu, o koya sa qai lako yani vei au. Sa ra kila o koya ni sa moce e ni vale. Sa qai lako yani o koya vei au, sa qai lai kauta mai na kakana i valenikuro, sa qai kauta mai vei au na rumu. Sa qai tukuna o koya, raica. Ena se vosota sara na ka mai yaco, o koya sa donu. Koya sa vakamacalataki au rawa vei au, sa vakamacalataki koya rawa vei au, au sa tauri koya rawa. Sa qai tukuna o koya, raica na ka qo iko mo cakava, ke iko via sasaga i Kensington, qo na basi naba iko mo na vodo kina. Ya ga na ka nona itukutuku vei au. Oti ga sa donu. Kua ni rere, vakaukauwa. Ya ga nona tatau vei au. Kua ni rere. Sa vaka dua na agilosi e tu vakarau me vukei kemuni, Jone. Io. Raica sa bogi levu na vanua, sa qai lai kauta mai o koya na kakana. Vunitaka mai me ratou kakua ni kila na kau mai na kakana vei au. Sa sega na, sa kauta ga mai o koya na rumu vei au baleta me kakua ni kila na noqu kakana. Au sa mani gole mai meu sasaga mai, au sa qai taro mai ratou, o yau via lako tiko dua na vanua e Maidstone, sa vatataro wavoki mai. Sa qai dua e vakamacalataka vei au e gaunisala, raica, kevaka iko via lako i Maidstone, iko mo na sasaga i London Victoria train station. Ia vaka na train station levu, e. Vaka qo i Sydney, na train station, e, vaka me mother station tiko o Central, e. Koya vaka o London Victoria train station. Sasaga i kea. Mo na sasaga tu, yaco rawa, yaco rawa i kea, vuniwai. Au qai yaco tiko kea sa bogi na vanua. Au kila sa na sega ni rawa. Io, na noqu lako tiko mai, au sa yaco rawa mai na train station, au sa qai sasaga o yau, meu qiri mada mai Viti. Meu tarogi iratou mai Viti baleta na koya na noqu nei. O koya na marama au via lako tiko kina qo me rau first cousin vata kei na noqu ta, me rau mata ni veiganeni, e? Kei noqu ta. Sa yaco rawa mai na i London train station, London Victoria train station. Au mani sasaga, au qiri tale mai Viti. Qiri mai Viti keitou veitalanoa i vale. Veitalanoa i vale, bula tou veitalanoa, ratou na ka levu ratou marau. Au vunitaka o yau na ka mai yaco vei au. Baleta me ratou na kakua ni leqataka na ka mai yaco vei au. Au vunitaka sara o yau. Ratou na vakacava, o, bula, bula vinaka, ra ka kece vinaka kece tu, sa interview rawa mai. Vunitaka kece tu na ka kece vei ratou. Oti au sa mani qiri sara vei dua na noqu tutu, au qiri vua, au mani taroga vua, e tiko vei na noqu nei qo. Sa qai tukuna qo vei, raica, na address tiko qo vei au, na address qo se tiko vei au loma ni lima na yabaki sa oti. Address qo vata na naba ni talevoni. Taura mada ga, saga mada mo qiri na naba qo. Au mani qiri, ya noqu sa yaco mai na train station, sa bogi na vanua. Au mani qiri vanua, e sa cut off tu na laini. Sa cut off sara tu na laini, sa sega. Au vaqo, io, sa dua tale na leqa sa tu qo. Na bogi ni siga vanua, au kila ni sa sega ni dua na digidigi. Au sa mani vaqara ga dua na paki ke, au sa lai dabe tu kina na bogi ni siga ya. Au qai vakasamataka, dabe tu yani sa tekivu lutu tu na batabata. E, sa batabata. Na batabata. O yau qai sega tu na itutu au kauta tu. Dua ga na noqu tauwelu. Au sa qai dua na dabedabe ke, vanua au sa qai lai dabe tu kina. A lai tuva na noqu kato, au sa davo kina meu moce na bogi ni siga ya. Au davo i kea, tutuvi toka na noqu tauwelu ina park. Au davo tu i kea, sa lako tale kina malumalumu, e. Noqu davo tu ya vanua, e sa kemu tu ga na wai ni mataqu, sa na noqu vakasamataka lesu na ka sa mai yaco tu vei au. Niu vakasega vakadua ni tadra ni na mai yaco vei au na veika kece qo. Sa qai lesu tu noqu vakasama na, keu a kila ni vaqo na matani qo, na vinaka meu kua ga ni resign, meu sa tu ga yani, meu tu ga i Viti, meu kakua ni lako mai. Se cava mai yaco kina vei au na ka sa mai sotava tu qo. Sa tara ka levu ni batabata. Au sa mai dabe toka na bogi levu, au sa vakasamataka. Sa raica tu na cina dui ra, au sa kaya, isa, na rairai dina kei England sa vaka tu qo. Io, au sa yaco rawa mai. Io, sa qai macala mada nikua. Me davo tu kea na batabata, lai mataka lailai mai na vanua. Sega ni qai dua na vakanananu me tiko vei au, au sa vaka tu qo, au sa mai dabe, au sarasara toka, isa, au vaqo. Dua mada na kai Viti e tavali cala, dua na vanua i ke meu rawa niu vosa tu mada ga kina, meu vakatataro tu kina. Dabe tu ya me yacova gauna au sa, au kila sega. Au sa qai tekivu mai noqu dabe ke, au sa qai tekivu vakasama. Au na sega ni dabe tu vaqo. O yau meu na cakacakataki au. Sega ni rawa na nona mai vakalomalomani au tiko vaqo. Sega ni rawa. Da vakalomalomani keda, qo dua na ivalavala ca levu. Ke sa dolavi au na katuba na Kalou, na katuba ni lakolako mai qo, kena ibalebale, o koya na sega ni vakalolomataki au. Tiko na nona ituvatuva vei au. Sa mani vaqo, o yau meu sa na sasaga mada ga na address sa soli qo vei au. Sa cala na naba ni talevoni, o yau meu sa na lako na address qo. Mani gole mai na train station, qai gole tiko mai, vanua e sa via yakavi na vanua. Yaco mai au sa mani mai taro, o yau kerekere vei iratou na cakacaka na train station, o yau via gole tiko i Maidstone. Ratou sa mani tukuna mai, i vei na vanua, e Maidstone East se Maidstone West. Au tukuna ya, au sega ni kila, lako na East se West. Ka ga au kila niu via gole i Maidstone. Sa qai tukuna o ratou, e dua na train lako tiko qori e lako i Maidstone East. Au sa vodo sara. Noqu qai vodo ya, au sa dabe ga loma ni train, au sa masu. Lekaleka wale ga na noqu masu, vuniwai. Au kerea ga vua na Kalou, Turaga, o ni kila na icavacava ni lakolako qo. Au sa biuta vei kemuni na noqu ilakolako. Kevaka mani donu na ilakolako au lako tiko kina qo, ni qai vakaraitaka ga vei iratou na vale au lako tiko kina qo niu sa lako tiko yani, me ratou waraki au, me ratou nanamaki au na ilakolako sa lako yani qo. Tini na noqu masu, a mai dabe toka yani. E dua na ka e yaco mai vei au, vuniwai, na vakacegu. E dua na vakacegu e lutuvi au na siga ya. E yali sara ga na rere au. E dua na vakacegu levu e yaco mai vei au. Au sa qai dau vakadinadinataka tu na kaukauwa ni masu, e. Na masu e lako tiko ni Viti, e. Na, vata kei na noqu, ni kila na Kalou sa yacova tu dua na gauna dredre, na gauna dredre vei au, noqu qai masu, masu tu na vakabauta. Dua na vakacegu levu e yaco vei au. Mani toso sa yaco sara yani Maidstone. Ia, na train e lai terminate ga mai Maidstone. A yaco Maidstone sa ra sobu o ira na lako i kea, ra sa kila, sa ra lako yani sa tu na, ra mai veipikitaki tu na nodra motoka. Sa baci lala tu na train station, sa mai dabe toka yani o yau. Vata kei na noqu yaya. Au mai dabe toka sa, au rai toka yani, au sa raica toka e dua na taxi ni varai toka mai. Au dabe toka, au vata lako, wawa toka i keri. O iko talai mai mo mai waraki au. O yau sa vosa lo toka. Au tiko sa qai gole. Au gole vua, au tukuna sara vua, iko rawa ni kauti au mada na address qo. E raica o koya na imatai ni yaca, qai tukuna o koya na kabani cava qo, vaqo, sega ni mai kabani qori, qori na yaca ni tamata, qo na address. Tukuna sara o koya, io, au rawa ni kauti iko. Au sa mani taro sara o yau, iko vakacacaba mada na nomu, na dede ni nomu draiva ni taxi. Iko kila rawa ni vica toka mada. Au sa via fika sara e liu baleta na noqu ilavo. Leqataka tiko de lakolako ni qai sega ni yacova na levu ni ilavo tiko vei au. A tukuna o koya, na via 30 pound, okay, sa donu. Ia, bera ni keirau lako sa vaqo, isa. Sa o koya na ilakolako qo. Okay, sa toso qo. A mani keirau gole sa dabe toka loma ni motoka. Na lako tu qo vuniwai, e lakolako sega sara tu ga ni macala. Sa mani cici tiko na ilakolako, sa raica sara ni sa, au raica toka na police station. Au sa valo qo, io. Ni sa cala na ilakolako qo, o yau tini na police station. Ka sa lako mai noqu vakasama. Sa cegu tale na yaloqu i kea. Police station nikua o yau. Au sa mani gole yani, sa keirau gole tiko, sa mani a tukuna sara vei au o taxi driver. Io, sa o koya na address qo. Sa tukuna tale o koya meu sa sobu i ke, o yau sa mani veiba tale, sega, sega ni mai vale qo. A tukuna, sega, na address iko soli vei au qo. Au sa lai veiba tale tu i ke o yau. A mani sobu o yau. Au qai sobu tiko yani vuniwai. Io, biu toka mada o yau, au gole mada vei ratou na veitamani. O ratou dodonu, na yakavi ya dodonu me ratou lako dua na kana veitalatala vei Seleni veiwataki. A lako beka mai o Sini, a lako beka mai, a mai celebrate-taki beka na nona pass out na luvena. E lako mai, a lako mai, e mai caka na kena, mai, io, ratou a lako mai, sa mai caka tale tiko na kakana ni veitalatala, drau sa lesu i Viti. Rau sa sisili toka na veitamani, rau sa sili oti voli na veitamani. Sa qai o noqu nei a lako me lai sisili. Nona lai sisili ya, nona lesu ga mai sisili, qai tukuna o koya ni dua na ka e yacovi koya, e sa yacovi koya mai na via moce. Sa wawale sara ga na yagona, sega ni kila o koya, sa qai kerea o koya, raica, au kerekere meu davo mada vakalailai. Io, o yau, na noqu rai o yau, marama vuniwai, e ya na qaqa ni masu ko a cava mai na train. Baleta kevaka me ratou sa vaisulu tiko me ratou a lako, sega. E sega ni macala na lakolako ni pilini oya sa yaco tu i vei nikua. Is, ke dua veicalati, e? Is, dua veicalati. Sara. Ke dua lako ni lai tukituki, qai sega ni dua, e lala na vale. Dina sara ga, isa. Me vaka niu a talataka tiko na noqu italanoa, niu qai biuta mai loma ni train, au sa kerea vua na Kalou ni qai vale, niu sa lako yani. Ia ke a cala, sa sega sara ni macala e vei tale na vanua meu toso kina. Sa yaga na masu. Sa yaga na masu. Dua na ka bibi na bula ni masu, e? Ni rau mani, sa rau vaisulu toka o gone lailai, gone lailai ya sa qai veiyabaki 5 toka beka se yabaki 3, yabaki 3 beka. Biu tu mada noqu yago ni sala, au kaciva na gone, au kacivi koya, lako mai. Lako mai cici mai o koya, taroga, o cei na yacamu? Tukuna mai na yacana, qai cacavukavuka nona tukuna mai na yacana vakaviti. Au vaqo, sa koya sara ga qo. Au sa vakadeitaka, sa koya qo. Sa, au kaciva koya, o koya sa raica niu sa curu yani loma, niu sa dau lako na matamata, sa cici dro koya i loma ni vale. Io, sa rai toka mai o tamana, rai toka mai, rai cei ni sa sobu yani, sa vadrati noqu nei. Tukuna, ei, e dua na turaga ni Viti e sobu mai qo. O rau rai mai, sega, au kila ni sobu cala mai, dua na ka beka mai taro. Sega, e vaka e nona yaya ko tutu mai qo. A mani rau veivosaki tiko, o rau sa veivosaki tiko, o rau kina sa rogoca na tukituki, sa tukituki no yau. Au sa tukituki yani, sa rau mai dola. Dola ga, vabula sara mai o noqu momo, oti noqu nei tiko. Vabula mai, keitou vabulataki. Au vaqo, lako mai, lako mai. Na gauna sa rogoca na veitalanoa ni sa qai se duri mai na rumu me raici au. Ko na raici au ga mai, e vosa ga mai, e sega ni kauaitaki au sara vakalevu. Baleta beka e rara mai na moce. O yau noqu raici koya ga, au vakabula ni vua, niu sa raici koya, au tauri koya rawa. Au vosa ni va na koro, e sega ni tai, e sega ni matata vua, e. Oti ya sa mani, au tukuna, tou lako mada, dua na ka, keitou vakarau lako tiko, dua na ka, na kana ni veitalatala veiselemetaki, tou gade tu. Au vaka sara qo vei iratou, o yau gade se sega, au yalo vakacegu ga niu sa yaco bula mai. Oti ya vosa, e cava e leqa? O koya sa dabe sara o koya sa vakataroga, e cava e leqa? E se talanoa balavu. Au qai lai qai vaya, sa lako vata kina o wainimataqu, e? Ia, sa vaqo, sa talanoa balavu. Oti sa qai lako, sa civi noqu nei me lako mada mai. Lako mai, sa mai dabe. Sa mai, sa dede nona vakaraici au toka, sa qai tauri au rawa. Sa qai lai yalona mai, e? Sa qai vakabula mai, keirau veimarautaki. Reguci au o koya. Sa qai tarogi au o koya, o lako vakacava mai ke? Au sa qai talanoataka vei koya na italanoa. A vakatalanoa o koya vei au. Baleta na tamata kece e lako mai ke vei keirau, e lai pikitaki mai na airport. E sega ni tu ga ko tiko mai ke. Na vanua levu qo. Sa, ni tamani vanua levu Igiladi. Tamani vanua levu. Sa. Ia na ka e sega ni vakasamataka, na koro na raici au mai, e tu na ka e blank sara tu ga, e sega sara ni kila se o cei. Sa qai lako mai, sa qai mai tarogi au, sa qai vakamacalataka. Sa qai tukuna, au sa qai macalataka gona ya na ka e yaco vei au, sa dua na ka. Au sa tukuna vei rau, raica. Io. Tu sa lako mada, au sa vaqo, raica. Au noqu tu qo na wale tu qo, na ka ni moce tu mai na park. Na batabata tu sa rau tu mada ga i ke. Mo sa davo tu mada ga i ke, mo tu sa lako. Sa dua na vakacegu mada ga sa curu rawa i vale. Mani vakacegu levu ga kena karua ni sega tu mada ga na kana. Sa. Na kakana beka ga au kania, ko na kakana ga na bogi ya ko, sega ni levu sara na kakana, e, io. O na bogi kece au moce tu kina, gunu, ko ga na meleni e soli mai vei au ya. Kena meleni, sa qai vataroga na meleni. Io, ko na meleni ga ko soli tiko mai vei au ya. Sa bogi levu sa qai lau gunu toka na meleni. Io. Oti ya sa mani keitou veikau, keitou yaco ena vanua ni veitalatala lai caka na, sa mani qai lai talanoataka na italanoa ni ka yaco vei au. Sa dua na ka na nodratou lomani au. Kei na ka sa yaco ni vakaraitaka na yaca ni koya turaga ya, ratou, era via kilai vinaka tu, eratou vata tu ga. Au sa qai tukuna vei io, e dua tani na irairai ni ka e lai ni caka, na ka lai tukuni, e dua tani na ka sa mai sotavi. Kena ibalebale sa via dina tiko ga vei au na italanoa ga ko a rogotaki tiko yani, na veika e yaco vei ira na nodra lako tiko i ke, e vica na gone ko ra lai talatala lesu tiko, na nodra sega ni mai waraki dina. Sa via dina toka na italanoa ya. Dina sara ga, au qai taleitaka sara ga nomu mai talanoataka nikua. Dua na ka na vakavinavinaka e lako tiko mai nikua qo John, vei ira vakarorogo, e. Ni mai wasei na italanoa vaqo, e tara na noda bula, e so e keimami dau rogorogoca tu ga ra kaya, isi, sega macala e dina beka se sega, na nomu italanoa nikua e vakadinadinataka sara ga John. Vinaka vakalevu na veiwasei. Sa qai mai wasea gona vei iratou ya, sa mani tukuna vei ira na sega ni yaga mo ni na bestaki iratou se me na kauta laivi na nomuni veikilai. Sa yaga ga mo ni dabe mo ni veitalanoataka beta me na kakua ni me veivakaleqai vei ira na qai muri mai. Au kila na Kalou me ka ra yavagataki au, baleta kila, e kila beka o koya ni o yau dua na nona sotia e yalo kaukauwa. E viritaka vei au e so na mataqali, na mataqali test kaukauwa me vagataki au kina. Meu rawa ni dede bula vei ira na na vakaleqai tu, era sega ni rawa ni ra, era sega ni rawa ni dau sotava rawa sa na dredre vaqo me rawa ni ra kila na cava me ra cakava, e? Io, sa mai tiko na gauna, sa mai, au lai caka na ka kece, au lai recruit ka kece, sa mai ni au lai lako na cava qo na 12 weeks training ka kece. Io, baleta na noqu yabaki, na yabaki au sa lako tiko yani kina, sa sega ni dua na digidigi tiko vei ira, ratou sa tukuna ga vei au, iko mo sa na lai lako vei ratou na healthcare assistant, e? Vei ratou na healthcare assistant. Io, o yau sega ni mai noqu field, au sa tale ga ni taleitaka. E kila na gauna ya vaka au sa yalo i vale, au sa sega ni matua vakavinaka na noqu vakasama. A tiko ga na gauna au sa bese ga, au sa lesu tale mai Viti. Au lesu tale i Viti. Na noqu lesu i Viti, au veitalanoataka tiko qo baleta me ra kila na tamata na sasaga au sasaga, au sega ni wele rawa. Na gauna au sa yaco yani kina i Viti, vuniwai, au sa mani, au sa saga meu veisautaka na noqu field. Mai na force, meu sa cakacaka na tourism. Meu sa veisautaka mada na veika kece. Dua mada na veisau. Au mani lai tekivu cakacaka, au donui sara ga na dola ni Sofitel, Fiji Resort and Spa. Au lai cakacaka toka i kea, au lai toro sara toka na post ni concierge supervisor mai kea. Qai cava na yabaki ratou sa approach-taki au tale mai o manidia ni cava qo, ni Amanuka Island Resort. Meu sa lai cicivaka na nona kabani ni, meu sa lai chief security na Amanuka Island Resort. Au lai toka vakalailai ga mai kea, yacova na gauna au gole tale kina i Laucala Island Resort. Au lai cakacaka tale kea, au lai cakacaka vaka transport coordinator. Ko na yanuyanu levu, na bula ni sasaga. Na vanua ni hotel levu, e, sa dina. Ia, na kena dola sara ga, o yau le pre-opening team i Laucala Island Resort. O yau na hotel kece ko tukuna tiko qo vei iko, o yau pre-opening team, pre-opening team kece kina. Mai Sofitel, Amanuka, vata kei Laucala. Qai dua na leqa mai yaco e Laucala, au mani vakacegui mai kina, vuniwai. Au vakacegui mai Laucala. Dua na leqa mai yaco, au vakacegui kina, au mani lako mai. Noqu gole lesu mai, sa mai tiko i Suva, sega ni kauta laivi na bula ni sasaga. Tiko ga vei au na bula ni sasaga. Sega ni mai dede na noqu mai tiko sasaga, au lako i Iraki. Bera mada ya au a lako i Dubai. Au sa lai yaco i Dubai, sa qai lai tukuni vei au, sa lai toka vakalailai kea, sa qai tukuni vei au meu gole sara i Iraki. Au mani lai cakacaka va assistant admin i Iraki vei iratou na ka ni US Army. Au lai toka kina. Au lai cakacaka toka kea me yacova na gauna, vuniwai. Lai dua toka na yabaki kea. Sa lako mai na ikarua ni yabaki sa tekivu yavavala na matavuvale. A yavala mai noqu matavuvale. Baleta na veituviyawaki, e. O yau na marama watiqu, na marama ni Toga Matanisiga. A mani mai yaco na yavala sa mani, au sa kerea vei iratou meu sa gole lesu tale mada mai Viti. Gole mai Viti, mai lesu tale mai Viti, sa mai lesu mai Viti, sa mai tiko, sa mai sega ni mau rawa tiko na ka kece, sa yacova na gauna sa mai biuti keitou kina o tinadratou na gone sa lako. Mai tauvimate rau na qase, sa mai gole tinadratou, sa qai mai qaravi rau tu na qase vata kei ratou na gone. Sa qai mai qaravi ratou tu. Rau mai, rau tauvimate rau na qase, o noqu na via mai mild stroke, o noqu ta tale ga tauvimate. Sa mani mai veiqaravi tu kina o yau. Dua na bolebole levu, sa sega ni cakacaka, au sa qai mai veiqaravi tu. Io, sa keitou sa biu, au sa qai mai liga duataki iratou tu na gone, au qaravi rau na qase. Baleta niu le dua, sa tale dua na vanua rau vakanuinui kina. O cei tale meu na nuitaka? Sa cava na gauna rau sa bula mai kina, sa qaravi ira noqu na sa bula. Au sa qai tu na noqu ituvatuva, o kemudou mo dou sa lesu tale i Cikobia. me ratou sa lesu i Cikumia. Gauna ratou sa lesu kina i, sa mani dua na itutu veitalanoa, ratou sa veikau, ratou me ratou sa veikau i Cikubia. Ni gauna ratou sa lako kina i Cikubia, o yau sa qai lesu meu lai teitei, sa sega na cakacaka, au sa qai lai teitei. Au lai tei Meleni. Dua na vanua, dua na tikini qele mai Navua, lai tei Meleni tu kina. Tei Meleni sa qai noqu cakacaka meu support-taki iratou na tiko mai Cikubia na ilavo ni Meleni. Io. E yacova na gauna na noqu vale a qai mai, au mai volitaka ga na noqu property, na noqu vale au sa mai voli, au mai, au qai volitaka e muri, e. Io. Au tei Meleni tiko sa dua na vananau sa yaco vei au, dua na siga au dabe toka, au raica e dua na waqavuka ni vuka, au qai vaqo, dua na siga au na vukaca tale na waqavuka oqo, dua na siga au na vukaca tale na gaunisala ni o. E na ka sa lako mai na noqu vakasama. Mani oti au gole tale i Cikubia, au lai raici iratou mai vale, vakau nodratou ilavo. Sa mani keitou gole mai. Au qai lai lesu tale mai na noqu lesu mai vuniwai sa mai butakoci tu na noqu Meleni. Sa mai butakoci na noqu Meleni. A dua na ka na kena mosi vei au. Na vava ga ni Meleni au toka ya, au sa qai kauta ga mai, bati ni gaunisala ga mai Navua, au mai dabe toka kina, mai volivolitaki kina. Au sega ni qai via maduataka, au sega ni via leqataka na mata ni tamata se cava. Au sega ni via kauaitaka, au kauaitaka ga au. Ni kila niu na leqa se cava, sega ni dua na tamata vei ira tu ga na vuki au. O yau ga vata kei au. Au mai dabe volivolitaki toka, rawa. Io, noqu mai volivolitaki toka ya, au sa noqu ituvatuva tiko me lavo mada ga ni sega ni sucu. Baleta meu sa lesu tale i Suva. Au mani yaco ni Suva, au lako i Suva, au vaka me sa Christmas Eve tiko ya. Au yaco ni Suva, lailai ga noqu lai yaco yani sa lako mai na qiri. Dua na qiri a lako mai. A tukuna mai, iko rawa ni mai interview ni siga ni mataka. Au vaqo, interview ni cava qori? Mo rawa ni mai interview tamata dau tu ni cruise director, South Sea Cruises. Au sa va, e sega ni dua tale na job bau tu mada ga i ra meu apply kina. Au sega, na position ga e lala tu qo. Au vaqo, au sa lai vakayacora tu mada ga vuniwai. Lako lai interview, au mani through-taka sara na job ya. Na bula ni sasaga, e. Noqu lesu mai na farm, lai teitei, au sa mani lako tale mo lai cakacaka. Dina sara ga, mai na tei Meleni mo lako tale vei na cruise director. Sa dina. Io. Na noqu lai tei Meleni tiko ya. O yau, na noqu lako ya, o yau vaka mo, au sega sara tu ga ni kila, sa oti. Ia sa oti sara tu ga ni noqu lai pikitaka mai na noqu Meleni ya, ni sa mai Lautabu toka, sa kena vovo sara ya, au sa ga mai dabe taka tiko e bati ni gaunisala meu volitaka. Me rawa ni mada ga ni so na ilavo mada ga ni sega ni sucu, me rawa ni. Ia na ilavo a maroroi mo lai volivoli kina, qai noqu votovoto tale i Nadi. Meu lai interview. Au lai interview, au interview oti, sa bera tale niu biuta mai. Ratou sa qiri mai, o sa tiko i vei qo? Au vaqo, sa tiko vakavuki tiko ga qo, dina rawa. Congratulations, sa nomu na itutu, kerekere ni mai signataka rawa mada nomu contract. A koya sara ga ya. Au sa vaqo, sa rui vinaka na Kalou, e. Sa mani u mai signataka noqu contract, ratou sa qai tukuna, siga cava sa rawa ni tekivu kina. Au vaqo, rawa ni oti, rawa ni next week mo rawa ni vakarautaki vinaka, sa donu. Ratou sa qai tukuna, iko lako vakacava i Suva, mo lai vaqara basi tale, kua ni leqa, noqu i dua vei keitou qo na qai kauti iko, baleta e lako tale tiko ga i Suva, na staff tiko. Sa qai mani, io, mai drop taki au sara ko na turaga ya, e lako tale tiko, e tiko tale ga i Suva. Kena macawa tarava au sa mani lai tekivu cakacaka sara South Sea Cruises. Io. Au lai toka i kea me yacova na vula o Okotova beka. Sa vo tiko e vica na vula au sa raica na, au vakarau kele sara toka mai na, au raica na waqavuka na Fiji Airways ni vakarau lai kele tale na waqavuka. Sa qai vaka e lesu tale mai na noqu vakanananu. O yau a tu na noqu ituvatuva meu bukaca na maliwa lala. Kena ibalebale au sa dodonu meu cakacakataka tale na ituvatuva ya. Kea sara ga sa qai lako mai kina noqu ituvatuva, o yau meu sa na sasaga mai Australia. Io, na noqu sasaga vuniwai, e sega ni dua na noqu sponsor, e sega ni dua e sponsor taki au na ilakolako mai qo. O yau ga vata kei au, sasagataka sara ga na noqu lako mai qo, na noqu yaco mai ke. Sega ni dua e sponsor taki au. Koya au yaco rawa mai kina na vanua oqo. Au sa ininaru mai na 2017. 2018. Qai oti noqu lesoni 2018, sa vakaraitaka mai na turaga na noqu itubutubu. Iko sa vinaka cake mo sa lako mo lai vaqara nomudou bula ena vanua Australia. Kua ni qai cakava tiko na ka. Vinaka cake mo lako mo lai vaqara me rawa na bula. Kua ni o vuki lako tiko vaqo baleta sega na betena vakaoti lavo. Au sa qai vaqo na noqu veivosaki vua, sega. E sega ni dua na qaravi kemudrau. Au sa leqataki kemudrau baleta kemudrau sa qase. Ratou kua ni leqataki rau, keirau sa qase. O iko mo leqataki iko vata kei iratou na nomu kawa baleta na nodratou tiko vinaka ni siga mataka o iko. Sa mani gole mai. 2019 sa mani keitou veitalatala, e curu toka ko i valenibula, au sa lako e sele. Me ko na tauvimate au tukuna tiko, mani yacova sara na gauna lai sele kina. Se bera ni suka, au sa lako mai, keirau lai veitalatala. Au sa lako vei koya i valenibula mataka lailai me bera niu lako mai, au sa lako na lai tatau vua, e dua na veitalatala sa dredre sara ga. Niu raici koya ni davo tu na davodavo ni valenibula ni sa qai suka mai na sele. Sa talai mai o koya na ilakolako meu gole mai kina, kau mai tu kina qo. Dua na ka na noqu dredre sara ga noqu biuti koya. Au kila au yaco beka mai na vula o Maji kei na vula o Okosita. Mataka lailai au cakacaka tiko. Qiri mai o koya keirau veitalanoa. Oti ga 45 na miniti sa cavuka na nona icegu. Sa dua na ka na kena mosi vei au. Mosi vei au na ka mai yaco. Ia au sa sega ni cakava dua na ka. Au sa na vakamuria tu mada ga na lomana baleta ni ka vinakata o koya na ilakolako au lako mai kina qo, e? Ia, au mani mai sasaga, marama vuniwai, levu na vanua au mai cakacaka voli kina. Au mai tiko ena dua na vanua na meat factory au mai cakacaka kina. Me yacova na gauna au vakatarovaki ga, au apply-taka sara na position ni meat inspector ko au sa qai taura tiko ga qo na kena laiseni, io. Io, sa qai via kaya sara tiko ga ni a taura tiko nomu dau taura ivola tiko, e? Na certificate, totoka dina na noqu raica na nomu sasaga, e? E sega ni tu vaka mo yalolailai, lelevu era vakabula tiko mai qo era taleitaka vakalevu na nomu mai talanoa ni o sega ni vaka mo vakalomalomani iko. Dua na vosa au a cavuta nomu tiko mai Igiladi, e? Se na yacana beka vacikobia na self pity, e? Mo dabe toka, mo vakamalumalumutaki iko, mo tagi. O na ka o cakava, o veisautaka, o qai raica na cava mo cakava. E? O yau na ka au via tukuna tiko o yau ya, vuniwai, ni na kena cavucavuti vakacikobia, niu kua na loloa e dodonu me kau na kena uca. Kena ibalebale na veiloloa kece tiko. Kau na kena uca, ni na oti na uca ya na basika mai na rarama. Ya na vanua au vakabauta o yau. E sega vakadua niu yalolailai rawa na dua na ka na noqu mai tu qo, e, na noqu sasaga. Na sasaga bula, niu kila ni sa tadola na opportunity. Raica mada ga ko talatala tiko ya. Na noqu yaco mada ga mai ke, sega ni dua mada ga e sponsor-taki au. Ni lakolako lako mai kina qo. Na mai sasaga tu kina qo. Ia dua ga na ka au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni vakatara na Kalou meu lako curuma levu na dredre. Baleta au vakabauta na dredre au lako curuma ya, e rawa ni lai mold-taki au tale kina meu tamata kaukauwa. Niu raica na dredre, au qai bolea na dredre. Niu raica na dredre, au qai cakacaka tale ena loma ni dredre. Au sega ni raica na dredre me dredre. Au raica na dredre me vurevure ni kaukauwa vei au. Na vurevure ni noqu toso, ni noqu tubu, niu raica na dredre ni yaco mai vei au. Baleta au kila, vuniwai, na ilakolako qo e sega ni lakolako rawarawa. E sega ni lakolako rawarawa. Sega ni lakolako rawarawa na ilakolako qo. Sa ganita na tamata kaukauwa vakayago, vakayalo, na ilakolako qo. E, sa dina sara ga, totoka. Totoka vakaoti na nomu veiwasei, vakauasivi tale ga ni o cavutu mai Cikobia, e, me vaka nomu tukuna tiko yani o Cikobia e sega ni vanua rawarawa, e. Na vanua e tiko kina na kena vodoki na waqa, na waqa tale ga sega ni dau lako kina vakawasoma, na yanuyanu tale ga o bula mai kina, e sega ni levu kina na wai, na veika dredre o sotava. O rawa ni raica ni e vukea na nomu laki sotava na dredre ka rawa ni o tusaqata se o ulabaleta na veika dredre o sotava mai na nomu sususu cake mai na kena dredre tale ga. Ko i au, au dau vakamacalataka vakalevu vei iratou na luvequ, e. Au sa vamakubuni tale toka qo. Au qai dau vakamacalataka tiko, au vosa vei rau na makubu qo, au vosa toka vei iratou na gone. Dau vinaka me da dau sotava na dredre. Baleta ni sotava na dredre, iko na tamata kaukauwa, na tamata qaqa. Ni o sega ni sotava na dredre, iko na tamata malumalumu. Au dau tukuna. Au vakamacalataka vei ira. Sa yaga mo raica dredre ena yasana vinaka, ena yasana rabailevu. Kua ni raica na dredre me sa otioti ni ka vei iko na dredre. Sega. E levu na ka vinaka eda vulica mai ni da sotava na dredre. Io. Dina sara ga, totoka, totoka vakaoti na nomu veiwasei nikua, e tarai keimami vakalevu, ni tiko na yalo ni sasaga, o sotava na dredre, nomu lako i Igiladi, nomu lesu tale mai Viti, o lako i Iraki, o lako i Dubai, na veivanua kece ga o lako kina, e tiko na yalo ni sasaga, nanumi iratou na gone, dina ni mai leqa na nomu matavuvale, e se tiko ga na nomu sasaga me yacova oqo, na cava mada na nomu ituvatuva, e sa tiko qo i matamuni qo Jone na nomu sa tiko voli qo mai Australia, vakauasivi tale ga na gauna qo ni COVID. Vakacava tiko na nomu cakacaka kei na nomu veitaratara tiko vei iratou na gone kei iratou na makubu? Na cakacaka vuniwai e dua na ka au raica lesu. Niu so na gauna da dau yaga me da dau dabe da qai rai lesu. Da raica lesu na veika sa sivi. Raica na nomu malumalumu, na vanua mai druka kina. Raica mai, e kauta mai me kemu vaqa ena veisiga ni mataka. Me vakaukauwataki iko me kemu vaqa ena veisiga ni mataka. Na veika o raica lesu, kila ni yaga e dodonu mo kauta vata kei iko ena veisiga ni mataka, e. Io, au bau tukuna tu, au dau tamata kalougata baleta ni mai yaco na pandemic qo, e levu vei ira na turaga, ira na marama ni veisotari qo, era sega sara tu ga ni cakacaka na nodra tu qo Australia, na ka au rogoca rawa ni era mai cegu tu na gauna balavu, e. O yau au sega vakadua ni cegu, au cakacaka tu ga. So na gauna au sa buli ulubale tale niu sa bese lai veileniu. Na levu ni cakacaka, io. Au sa vaqo, sega, sega ni rawa ni nona bese. Na ka au lakova yani qori, au dau vosa sa yaloqu tale. Tu cake, so na mataka lailai au sa dau vakabibi ni sa lutu toka na batabata, e. Tu cake, tu cake, sega ni tuberi kemu tabua, sega ni tuberi kemu tabua, tu cake. Meu dau vakaukauwataki au tale, e. Meu kila, meu self motivate, e, meu vakaukauwataki, tu cake, tu cake. O iko bau kalougata ni tu na cakacaka. E ira qo, e levu na vanua tu qo, ra sega tu na cakacaka. Ra leqataka tu levu na ka. Io, au sa qai dau noqu cakacaka tu vuniwai na dau wasea levu na ka vei ira na noqu itokani. Era lako curuma tu na dredre, au dau wasea vei ira. Au dau veivuke vei ira. Dua na ka noqu dau marautaka noqu dau vukei ira. So na ka lalai ga au sa rawa ni veivuke kina, au wasea tu ni vei ira. Ia au raica e dua na ivurevure ni kalougata levu vei au na ka au dau vakacakava tu. Io, qai dua na ka au cakava, au dau cakava tiko me yaco mai qo na noqu duri katini, au sa baleta ni sa sega na lotu, sa sega ni dua na vanua au vagataka kina, au sa qai dau vagataka vei ira na vakaleqai tu mai Viti. Vakaleqai na noqu dua na katini, au vakauta veika qo, au kerekere mai, au lai volivoli ke, lai biu sara qo, lai biu sara qo. Dua mada na gauna ya, vuniwai. Au raica e dua na marama ni a kere tu mai dua na sau ni diaper, sa sega tu na diaper ni na luvena qo, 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 sa sega tu na nodratou sau ni ti. Au sa qai tu na, au sa qai private message tiko tu, raica. Kauta laivi na nomu ka qo, au sa na vakauta na ka kece. Au sa qai kerea ga dua na noqu itokani kea me solia ga mai na address, me lai volivoli me kauti ka. Io, na kena vinaka, au raica tiko o yau. Na levu ga ni noqu solia, na levu ni kena, na ka e soli tiko vei au. O yau mada na ka mai yaco tu vei au, qo e dua na, au a sega mada ni tadra niu mai yaco mai na itutu sa mai tu kina qo vuniwai. Io, au sa raica toka kina na vinaka tale ga ni Kalou, na vinaka ni Kalou, sa dua tani ga ni da qarava na Kalou. Io, na kena karua tale ga ni dua tale na ka au raica, o yau dau levu na gauna au dau beci kina. Dau levu na noqu sasaga dau tu na kena meca, ra dau beci au, ra dau valilai au. Dau tiko na gauna e mosi kina e yaloqu na nodra vakarau ni veivosaki, na valelewa, na veidusi. Sa qai dau yacova na gauna au qai dau vakaraitaka cava na kena yaga vei au me kauaitaka kina. Niu raica ni dua e valewai au, se dusi au, kena ibalebale, o koya e kauaitaki au tiko, e kauaitaka tiko na ka au cakava. Au qai dau raica tiko o yau na ka kece, vaka meu raica tiko mai o yau na yasana vinaka. Vaka niu a tukuna tu vei kemuni ni na dredre yaco, au raica mai na yasana vinaka. Ni dua e vakalewai au tiko mai se cava, au raica mai na yasana vinaka. Io. Koya na noqu, dua na noqu itatau tiko mai, raica. Na veika mai yaco qo, raica na yasana vinaka. Tucake. Kua ni da vakalomalomani keda. Kua ni da vakalomalomani. Ke sa rawa vei au meu yacova na vanua sa mai yacova tu qo, cava sega ni rawa kina vei kemuni mo ni yacova? Ka kece ka ga ni da biuta vinaka ga na noda vakasama. Da kakua ni dau tamata sodrasodra se suka i muri. Kua. Da liutaka vinaka ga na Kalou. Da marautaka na ilawalawa oqo. Sa koya sara tu ga ya. Totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu. Jone, na veivakauqeti levu o cakava vei keimami nikua. Vakaciriloloma e so e turu na wai ni matadra na nodra rogoca na nomu italanoa, na dredre o laki sotava ya i Igiladi, o mo ni vakasamataka lesu, e. Na cava mada era na kaya, ni na raica beka na kemu itaba nikua ni daru mai veitalanoa ena nomu sa mai rawata e levu vica na sitivikiti ena vuku ni nomu sasaga, nomu tiko qori mai Serene. E veivakauqeti dina, me vaka au a tukuna tiko vei au, vuniwai, au sega soti ni vuli vinaka, au sega soti ni levu na ka au rawata, au mani kaya, kakua ni lomaleqataka na yasana qori, na tiko na nomu italanoa, o na rawa ni mai wasea me ra vuli kina o ira na vakarorogo. Dua na ka na levu ni vakavinavinaka e gole tiko mai nikua ena vuku ni ka o mai wasea vei keimami. E sega vei kemuni na suka i muri, o ni sotava na dredre, ia o raica na yasana vinaka, o vosataki, o vakalewai, o cakava tiko ga na nomu vinaka. Ia na ka ga au sa tukuna mai ya, Jone, na veivakalougatataki e raica tiko ga o koya e dau lewa. Se vakacava? I vuniwai, au tu ga, au sa rogoca tu ga na kequ vosa, au vakaliliai. Au rogoca sara tu ga na kequ vosa, vakaliliai vaqo, biliraki vaqo, e dau mosi, baleta na vosa e mosi, e. Au sa qai dau raica na yasana mai sa. Ke sa sega ni rawa mada ga ni o vukea na wekamu, kua ga ni o kaseta se o vakalilia. Ke sa sega ni vukea, kua ni vakalilia. Kena karua tale ni ka au dau via wasea, ke o sa raica e dua na sa tevu me tubu, ka o cakava, sapotaka na wekamu ya. Me da tu, sa raica e dua sa kaba cake tiko e dua na itutu. Okei, me tubu. Kakua ni tiko vei keda na bula ni veitalaraki. Au raica toka na ka, au raica toka, vuniwai, na veika mai yaco vei au, kila e vukei au meu tamata qaqa. Niu tukuna toka vei iko, au lai dua ga noqu matavuvale. E vukei au meu tamata qaqa. Na veidredre kece au lako curuma, au qai raica lesu o yau, e vakayagoyago vinakataki au. E vakayagoyago vinakataki au me yacova na vanua sa mai dabe tu kina oqo. Au kila ni se levu sara na ka vinaka na Kalou se tu e liliu, e. Ia, so na gauna dau vakatara na Kalou so na ka vaqo me yaco, baleta me rawa ni da, ni kilai keda tiko na Kalou, na kila tu na noda draki ni bula, na yaloda, na cava na keda yaga. Io. Io, kila qo ni sa daru bau sa voleka ni yacova qo na cavacava ni yabaki. Vakacava na yabaki ka tu mai, na cava na nomu ituvatuva? E tiko so na nomu tatadra, au kila ni o sa tauri vola ena tabana ni nomu tutu as a meat inspector. Tiko tale na nomu sasaga tale tiko, o navunavu tiko kina? Io, au se tu tale tu qo e vica na noqu ituvatuva, e baleta ni sa soli tale tu mai qo vei au. Meu, e dua tale na certificate, vaka sa qai certificate 3 au dau caka mai qo, na certificate 4 sa baci tu tale tu qo vei au, vei vata mai qo na vavaku ni vola. Koya meu cakava na loma ni dua na yabaki, meu complete-taka kina ya. Niu sa na cakava oti ya, sa na qai rawa ni tadola vei au sa. Baleta na cakacaka qo vuniwai, e dua na ka au kalougata kina, qo na cakacaka vakamatanitu. Na noqu laiseni qo, au sa AAO. Vaka tiko meu sa Australian Authorisation Officer. Io, io, e vaka, e tiko tale ga e levu na requirement tou vinakata. E dua mada ga na requirement vinakata tiko qo na English test, mo na pasitaka. English test mo na pasitaka, e se bera tiko mada ga na tabeta na noqu English. E levu na requirement tiko qo. Io, ko na certificate 4 tiko qo, ratou sega vei au me dua na yabaki mo na complete-taka kina. Keu sa complete-taka ya, sa toso cake tale noqu tutu. Sa rawa sara na lai yaco mo lai custom officer. Io. E dua tale na ka vinaka, e tadola sara ga e levu na vuli mada ga na vanua oqo, e? Io. Ia sa yaga kina, vosota, o koya au qai tukuna toka na kila, so na gauna da vakatara na Kalou so na ka me yaco, e kilai keda tu na vanua, e kila tu o koya na cava na keda bibi, e cava na noda icavacava, e? Dina sara ga ni kila tiko na Kalou ni tiko na kemu yaga, e? Keda kece na tamata, tabu saka yani, so na gauna eda na raici keda sobu beka, se da na via beci keda tale ga, eda na kaya, isa, au sega soti ni vuli vinaka, au sega soti ni lako mai dua na vuvale beka vaka oqo se vaka oya. Ia, na nomu italanoa nikua sa veivakauqeti dina, e? E solia vei keimami na yalo, so tale ga vei ira vakarorogo tiko mai qo, era sotava tiko na dredre, dua mada nomu vosa ni vakadre. Vei ira era soqo, era sotava tiko beka na leqa beka ni cakacaka, se na leqa beka ni vuvale, se na leqa vakailavo. Dua mada nomu vosa vei ira na gauna oqo, John. Vinaka, marama, na solia tale na gauna oqo meu na vosa ni vakadre kina se meu na solia mada ga na noqu itukutuku, e. Au kila ni da lakova kece tu qo na dredre baleta na COVID qo lako tu qo, e, levu ra mai valia kina na nodra cakacaka. Au na matai ga ni ka au dau tukuna tu ga se au sakitaka tu ga na sega ni rawa vakadua meu na guilecava se meu na vakalecalecava. Ni Jisu ga na noda inuinui, e? Jisu na inuinui ni ka kece. Ya na matai ni ka da dau tiko kina. Na bula ni masu me da dau masu vakalevu. Noda leqa da kauta kece vei Jisu. Kena karua ni ka, me vaka ni au sa tukuna oti tiko, kakua ni raica na dredre me dredre. Raica na dredre, e a me dua na ibolebole vei iko. E? Kua vakadua ni suka i muri, se o sa kila sa oti ke o sega. Ke sa tiko na cegu ni bula, toso tiko. Toso tiko. E levu na ka vinaka rawa ni tu. E ni kena mai sega tu qo na cakacaka, e levu na ka iko rawa ni vakasamataka, rawa ni rawata kina na vurevure ni lavo. Ia, me vaka meu tu, niu tukuna tale tiko, raica mai na ka ena sega vinaka. Kakua ni raica na ka e yaco me sa nanuma ya sa icavacava ni bula. Ke sa tiko vei iko na cegu ni bula, toso tiko. Kena karua, positive tiko na veigauna kece, na veika kece o raica tiko. Toka vakaoti, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na veivakayaloqaqataki, me da raica tiko ga na yasana vinaka, e? Au taleitaka tale ga na nomu tukuna mai ya na dredre eda sotava, e vakayaloqaqataki keda, e vakavuna me da dua na tamata qaqa, me vaka nomu tukuna tiko mai ya ni o gole mai dua na yanuyanu dredre, sega ni rawarawa na sokota na wasawasa, ena kena maliwa mai Udu Point mo gole i Cikobia, na vaka tale ga kina na bula mai Cikobia tale ga, e. Ia, vakavinavinaka vakalevu John ena veika o mai wasea nikua, keimami sa matalau dina. Keimami taleitaka vakalevu na veika o mai wasea, e vakaturi wainimata, ia, e taleitaki nomu italanoa John, vei ira era na qai veisasaga me ra gole yani valagi, o ira na via gole yani i England, o ira tale na via gole yani Australia, e sa rawa ni ra vuli mai na nomu italanoa, e. Ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, dua tale na ka o via wasea, se dua tale na ka o via tukuna ena vuku ni daru mai veiwasei nikua, totoka vakaoti. E dua na ka au na via vakaraitaka baleta ni na gauna au a lai vuli tiko kina i, na vanua au a lai course kina na macawa vica sa oti au tiko kina i Wagga Wagga. Qo e dua na vanua era mai sinai kina na rogo ni Viti ko ra lako mai na ka ni na Pacific Labour Schemes, na ka ni labour, e, era mai cakacaka na meat factory. E levu era sa ra mai, era sa mai dro wavoki tale tu ga na nodra lako mai qo, e. Au sa qai dau vakasalataki ira toka ni nanumi ira o ira na bera tiko ni ra lako mai, o ira na veisasaga tiko me ra lako mai, e. Kena karua, na maumau na nomuni mai via mai dro, baleta ni yacamuni e tu na system, e, na sega ni rawa ni, kevaka o ni na via cakacaka, o ni sa na cakacaka vuni tu ga, e. Ia dua na noqu vakasala vei ira, au dau tukuna vei ira, raica ni kakua ni mai cakava e levu na ka me na mai vakacacana na nomuni tiko na vanua oqo se na nodra sasaga me ra lako mai o ira na via lako mai Viti, e. Ia. Kena karua, io, na, io, Sa koya beka ga na ka au via vakaraitaka, marama vuniwai. Sa, wa, sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu soli vakasala, na ivakadre, vakauasivi keda na tu i valagi, e? Me vaka tukuni tiko mai, sega ni ka rawarawa, e? Vei ira tale ga na tiko mai vanua, so na gauna era tukuna, maleka na gole i valagi, na ilavo, era raica na veika era rogoca beka, ia ni ra mai tiko, e duidui na ka e rogoci kei na ka e sotavi. Ni rau sa voleka ni veisa. E dua tale na ka e dina tu qori, na noa, au lako meu lai cava. Au vinakata noqu police clearance, baleta ko na, e dua na requirement e vinakati na meat inspector qo, e. Ia o ratou qai, o ratou tukuna o ratou me dua noqu passport size photo me vakau yani. Au mani gole ena post office me lai caka noqu kequ itaba. E va ga na itaba, e 20 na dola kei na isau. Au sa raica mada ga au vaqo, o, e veivuivui sara ga na noqu, au sa mai va wale ga na itaba, 20 na dola kei na isau. Ka ya au qai dau tukuna tiko kina, sa yaga tale ga na noda, ira mai Viti, me ra na nodra rai me ra veisautaka. Ni bula i valagi, e sega ni tamata kece ga tu ni lavo, na struggle tale ga me caka tu qo. Me veisautaki na rai, e? Me veisautaki sara ga na nodra rai o ira na tu mai Viti. Baleta na tamani na bula i valagi sa ka kece ga ni lavo. Dina ni sau ni tiko, e sa tiko tale ga kei na sau ni bula, e? Dina sara ga, e, rau sa via lakolako vata ga na isau ni cakacaka, kei na sau ni rede, kei na sau ni kakana, na waiwai, e? Kevaka da vamotoka, tiko tale na inisua, kei na veika kece tale vaya, e? Era na draiva me saumi kina, e? Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, Jone, na nomu veiwasei nikua. Ia au nanuma tu ni o kila ni se levu tale tu na italanoa au vinakata mo wasea. Au nanuma tiko me qai dua tale na gauna mai muri au na qai veisureti tu yani, ni na toso tiko na nomu sasaga ena yabaki vou, na 2022, au na qai gole tale na noqu kerekere mo gole tale mai me daru mai veitalanoa tale, ke tiko tale so na ulutaga o veiwasea, qai gole tale mai me daru mai veitomani tale. O, e totoka vei au oqori ni sa vakaraitaka rawa mai ni na tiko tale nomuni na sureti au tale. Ia me na taura tale na dua na gauna oqo vata me rawa niu na raica na noqu itutu, na cava na ka au na sotava vata me rau na talanoataka tale yani, e? Donu sara ga, e, sa vinaka vakalevu Jone. Au kila ni vica na aua nomu draiva mai na vanua cakacaka, ono na aua, e? Ono. Au sa daka toqo, au sa vo oti sara toqo, au sa via, io. Ka ga na nodaru veitalanoa tiko mai, au sa tukuna tiko vei iko, tauri, kerekere, sa vakalailai, sa voleka tiko ni yaco, io. Donu sara ga, vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomu yalodina ena nodaru veidinadinati me daru mai veitalanoa, na nomu italanoa e tarai keimami kece, sa rui vinaka na Kalou ni taqomaki iko mai nomu draiva mai gaunisala, daru mai dabe vata nikua. Ia, keimami sa solia tu na veivakalougatataki vei kemuni Jone, na nomu matavuvale. Loloma sara tu yani vakalevu vei iratou na gone kei iratou na makubumu. Ena nodratou na rogoca na nomu italanoa, ena tarai iratou vakalevu ka veivakayaloqaqataki. Kei ira tale ga na matavuvale au a sotavi ira mai Igiladi, au kila ni ra na rogoca na nomu italanoa, era na vakavinavinaka, era na raica me vinaka na noda veikauwaitaki, me da dau lomani ira na tamata, baleta na loloma e sa mai vua na Kalou. Ia ni da solia na noda vinaka vei ira na tamata, tabu saka yani, ena gole tale ga mai vei keda na veivakalougatataki, e? Vinaka vakalevu sara Jone, tou sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou sere ne, daru na qai sota tale tiko, moce toka mai. Vinaka. Qai moce tavada, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Jone. Ia, ia. Vinaka. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti na veitalanoa kei Jone, marautaki vakalevu Jone Tivikea, turaga ni Cikobia, ena yasana vakaturaga o Macuata, eda marautaka ena nona mai wasea tiko o koya na nona italanoa, e. E tarai keda vakalevu sara ena vuku ni veika mai sotava. Au taleitaka na tadola ni yalona, e tukuna o koya e vakauqeti koya, na nona sureti mai nikua me mai wasea na veika e a sotava. Sega mada ga ni tukuna vei au na matai ni gauna. Ia au taleitaka ni soli vei koya na gauna me dolava na yalona. Baleta na nona italanoa ena vukei ira tale na vo ni gone, na cauravou, na gone yalewa era na sasaga me ra gole yani Igiladi, me ra kauwaitaki ka me ra lomani. Vei keda tale ga na tiko i vavalagi, kevaka da raica e dua, na turaga se marama se gone, cauravou, gone yalewa e gadreva na veivuke, me tu vei keda na yalo me da lomani ira. Baleta eda kila na tamata kece tu na nodra dui matavuvale, e na gole mai vei keda na veivakalougatataki ni da dau kauwaitaka na tamata. Au sa vakamata sara tiko yani vakalevu vei kemuni ni mataka, ena tiko tale e vitu tale na noda vulagi, ni qai raica tiko mai na ivolamata ena nodra na sema mai nikua. Vinaka vakalevu, au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara, kei ira kece na veiwekani mai Cikobia, ena vanua kece ga o ni sema tiko mai kina, mai vanua tani, kei kemuni na sema tiko beka mai Namara, mai Vanua Levu, mai Labasa, vaka tale ga kina na yanuyanu o Cikobia, na koro e va, o Nalele, o Vuninuku, o Nautovatu, kei Vatulele. Au sa vakamoce sara tiko yani vakalevu vei kemuni na dua tale na wasewase ni vulagi e sa tuvani tiko na macawa ka tu mai kei na macawa ni muri, era cavutu tiko mai na yanuyanu vakaturaga o Cikobia. Vinaka vakalevu, ni qai vakacegu toka.